Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Imphal Ukhrul shongfali tampakwui CSOs bingna makhangayi kashina kabarwui vang tarik 6wui eina bandh ngahothaira. Minister Khashim Vashumna katom khami zangda Homi eina Halangli drug abuse awareness program kala health camp rungmihaira. Laikhang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao, Wungramphi Ngalung ina pāmidalei, paobing hi maisā eina nganāngarumsa. Imphal Ukhrul shongfali tampak vakwui CSOs bingna makhangayi kashina kabarwui vang akhamawui eina bandh ngahothaira. Ukhrul Imphal shongfali kazat yarui la yarui ot phungung phungvā sākhamibingwui Joint Action Committee, JAC na ngazeklaga tax khuipapa kachili makhamayā ngavaohaira. Athumna kahāng, Ukhrul Imphal ungvā kasāli All Manipur Pony Conservation Forum kala All Manipur Youth Welfare Federation hikathā tampak shongwui CSOs bingna donation wui aming eina thangkachida illegal tax ngashaidalei. Joint Action Committee hāngda khalei hi bus, winger, pickup, truck hikathā transport service ngatateida Ukhrul District wui vang zatda khaleibingna. Shongfali chithāda kashina ngashai kapam chi mangayimanada athumna akhama tarik 6wui eina bandh sāvāra. Maram hi yangsangran sorkarna solve masāmiranglakha eina tangda atam makakla bandh sāvāra jihaira. Pao hi JAC chiwui convener CH Khuthingna kapit eina mishoka. Nishali khungsungwui pheikar khuida Homi eina Halangli drug abuse awareness program kala health camp rungmihaira. Ngarān ngayei chi WCAT, DEPCO, Police Department, LWS, SBYM, BASTO, CARE and SNM, SIDO bingna khokkha sāda makhok khamina. Drug abuse awareness program kala health camp chi Minister Khashim Vashumna sponsor sākhamina. Ranyei chili WCAT wui President Ngamriung Horam kala Ukhrul Police Additional SP Ringthing Hongchuina ari araiwui maramli kala overdose wui zakkashi maramli maisā eina hāngchitheida yaruina ngashar theithangmei khavai kasatsanga. Vaomeishangnala drug overdose wui maramli makup makailāk eina yarui ahupvali tamchitheiya. Rungsung Suisāwui shākha 17 kakashung kapharā zimiksho machut ranyei aya mayonhaira. Ranyei ngayei chi R Suisa Trust wui Organizing Committee na makhokmida UBC Jubilee Memorial Hall, Phungreitang, Ukhrulli khuikakāna. Mawon sākahaiya ex-MP Naga visionary Rungsung Suisāwui 117th birth anniversary ranyei chili retired IRS Timothy Zimik kala Phungyo Baptist Church wui Pastor Reverend Zaklei Kaping anina matuimei sāda vāzanga. WTR CAO Wungnaoyung Sayai kala khaung ngatateidawui mi thingkha shikha vāzanga. R Suisa Trust wui convener la R Suisāwui personal secretary sākasā Ngathingshang AC Shimray na Suisāwui maram pheichitheiya. Wungnaoyung Sayaina kahāng, Ojā Suisa hi controversial sālāk kahai mi akha ngasai. Aja avā kharar eina Isaac Suwui kathāna azingli framework agreement sign kasā hili Ojā Suisāwui ningchuk ningphanin tarākha zanga da hānga. Ojā Suisa aja ringsāsi kaja framework agreement hili ana ringphālākra da khuiya kaji WTR CAO china hāngzanga. IRS retired Timothy Zimikna Political Vision of R Suisa kaji tuikui meikhaimida kathāda rai sāsāla kathāda ceasefire khuira kala aruihon kathāda sādalei kajiwui maramli hāngchitheiya. Phungyo Baptist Church wui Pastor Reverend Zaklei Kapingna khamatuili, Varena maphaning kharar, matakhak kahai ot sākahai, phaning khaung kala Varena hāngda kahai mashun bichar maramli kasatsanga. Aruihonwui khanuithot makaphā makhayā otsakli matāzang khavai kasat khami, kachui khami sāda Thaisona worshim ngatateidali drive zatdalei. Makhamathā otsak tobacco shikachin, mei kachi kashei, gang fight sāda ngamung ngashao kazat hikathā hi masākhavai kazum zatda Thaisona, Sentinel College, Saint Mary's, Oriental, Maringmi, Central School, KTL hibing hili vāhaira. Worshimli vāda Thaisona Literary Meet, Cleanliness Drive hikathā makhok khameli mapung phālāk eina sharuk khuikhavai kathong zatdalei. Khikha ngasan khangai leilala Thaiso Information Office Phungreitangli rākhavai khamong shomidalei chiya. Hāngkahai maram chiwui vang rākhara atamli Thaisowui pamli khalei worshim saikorali vāpaira da ngarāndalei. BJP na kathān National Democratic Alliance na sorkar pangshap singluira kaji ningkahak chitheida Union Council of Minister na 100 day agenda ngasanhaira. PM Modi na thānda Union Council of Minister bingna rākhara kharam kachāng sorkar kathar semngashuda action plan implement sākapai maram ngasanhaira. Council of Minister bing china Viksit Bharat 2047 kaja Develop India 2047 wui vision document maramli ngasanda rākhara zingkum phangāwui vang detail action plan ngasanhaira. The Hindu li pao samkaphang athishurda Viksit Bharat wui vang makup makailāk kahai blueprint leida ngalei hiwui ningrin eina ngasoda otsak eina sāki kaji action point zanga. India na 2047 kharāli reisang haksang kahai ngalei ngasāhairasā khavai da lansinrin Sustainable Development Goals, kharing kharak, ringkaphā, leisak kaphā, infrastructure, social welfare hikathāli ningrin sādalei chiya. Modi sorkarwui action plan chili NITI Aayog nala machan sangmiya chi. India wui Ayush healthcare facility saikorana ngaraichāda shurkhavai Indian Public Health Standard launch sāmihaira. Ministry of Ayush kala Health and Family Welfare wui ranyeli Indian Public Health Standard chi aya Union Health Minister na launch sāmiya. Ayush kala Health and Family Welfare li ngarumda ot sāki kajina integrated medicine wui atam rāhaira. Rākhara atamli traditional healthcare hina zatkhanā ngasāra da Union Minister of Health and Family Welfare Doctor Mansukh Mandaviya na hānga. Integrated Health Research wui vang Ayush eina ICMR Advanced Center semkāmira, kala center bing chi AIIMS ngatateidali haimira jihaira. Anemia wui vang multi-center clinical trial haophokra kajila Health Minister na chishat haira. Doctor Mandaviya na kahāng, Ayush wui apongli ngashikta research kasā darkar sālāka, kaja ithumwui awo ayiwui atam eina shurkharā traditional awor eina aruihonwui scientific aworli ngasunmi kapai hi research eina rāki kajina. Ajakumwui North East Film Festival, MSFTS, Imphalli rungmidalei. Phanit hi Manipur na makhok khami ajakum hina khare ngasāya. Mathang Film Festival haokaphok ranyeli Manipur Governor Anusuiya Uikey la vāzangda shanaosanwui kachot kachāng khāngkashap la khamathā qualities chitheikhami film chungmei semshok khavai kasat zanga. Governor Anusuiya na kahāng, ngashan eina khanuithotwui alungli ngapakta khaleili khangashik khuirā khavai film hila mathālāk eina shichinpaiya. 2024 North East Film Festival li phangā thangwui vang Directorate of Information and Public Relation, DIPR, Thona Manipur Film Forum Manipur kala Department of Art and Culture na Ministry of Information and Broadcasting wui yangsang khami azingli makhokmidalei. Film apong shichinda North East pamwui khararchan kahāngli katom khavai ministry na lupā lakh maga miya da hānga. Governor Anusuiya na khamatuili, makhamathā ngamu khangashaowui khararchan eina machitheila apam hiwui kaphā khamathā positive mikyan eina film semshok khavai kasat zanga. Manipur cinema luiramli mingaolāk kahaiya Aribam Shyam Sharma na kahāng, film hi entertainment media mang mangasāla, ithumna matheikasāwui maramli khararchan awor kazip khavai library la ngasāya. Film kasemnaobingna Manipurwui diversity promote sākhavai Aribam Sharmana kasat sanga. Achakum 2nd Indian Reserve Battalion wui khutlai ngabon kathui case li CBI na mi shiniwui tungli charge sheet thāsanghaira. 2023 Phei tarik 3 thang 2nd IRB Narayan Singh na Bishnupur wui eina khutlai 11 ngabon thuihaowa. Chiwui accused bingwui tungli CBI na charge sheet file sāda Court of Chief Judicial Magistrate Kamrup Metro Guwahati li misanga. Accused shini chi Laishram Prem Singh, Khumukcham Dhiren alias Thakba, Moirangthem Anand Singh, Athokpam Kajit alias Kishorjit, Lorakpam Michael Mangangja alias Michael, Konthoujam Romojit Meitei alias Romojit, kala Keisham Johnson alias Johnson hibing hina. Case chiwui FIR athishurda otshot chili khutlai khangathan mi 11 zanga. Athumna 300 arms, 19,800 ammunition, kala 800 munition shikha accessories eina ngasoda Battalion Headquarter, Kode Quarter Guard, 2nd IRB Narayan Sena wui eina ngabon thuikahaina. Otshot chiwui investigation zatfuda ningkhamong kateilila phāshok khavai sādalei. Ithumna phaningungpai, achakum Tharao kachānglila 2nd IBR Headquarter Narayan Sena wui eina khutlai ngabon thuikhavai kasā otshot shokluiya. Tharao tarik 18 ngayā, pung 11 shikhali, mi 11na 2nd IRB Headquarter li namzangda khutlai demand vāsāya. Chili CRPF na naomei kapshokda mi phangā sāzihaowa. Sākazi phangāwui ngachaili zingkum 21, Bebam Rohit, Tharao tarik 20 thang thihaowa. Rākhara election wui vang Manipur Lok Sabha Election Management Committee semhaira. Outer Manipur Parliamentary Constituency wui Lok Sabha election sāki kachiwui khangarān onngarut mathāda sāpai khavai President BJP Manipur Pradesh na kapangkasang mi nganingbingwui aming phongmihaira. BJP Manipur Pradesh Lok Sabha Election Management Committee wui convener sākhavai Somatai Shaizali kapangsanghaira. M Binod li co-convener sāda kapanghaira. Reception wui sāpramukh Wungdam Zimikna sāra. Chithāda committee wui otpam ngatateidawui vang phungvu mi 18li kapangsanghaira. Manipur Suspension of Operation wui azingli kazang insurgent group kathānabingna cadres rehabilitation wui lupā khayam kazā shokpaiya jidalei. Khangachā sorkarli SoO agreement leikahai group bingwui case bing mainstream li zangpai khavai da sorkarna athumwui rehabilitation wui vang lupā miya. Manipur li khalei Kuki-Zo insurgent group bingwui rehabilitation pheisā kathānabingwui pāngli khalei pao NDTV li samphanga. SoO agreement leikahai group bingwui cadres bingli kachāngli lupā 6,000 stipend miya. April 1, 2018 wui eina thuida athumwui stipend chi Aadhaar biometric details link sālaga chihomira kachi lei. Comptroller and Auditor General, CAG report athishurda insurgents bingli April 1, 2018 eina March 31, 2021 alungli stipend khami chi biometric details mazangla check eina mishoka. Chithāda sāda cadres bingli lupā 27.38 crore li guideline mashurla khamina da CAG report State Assembly chi chitheiya. Insurgents bingna biometric details mamithuwa da kahāng chi acceptable masāmana da CAG report li hānga. Kaja, security related expenses guideline athishurda April 1, 2018 wui eina thuida surrender militants bingwui unique biometric identification number leiphalungki kachina da CAG report li hānga. Maram hi katheibingna NDTV li pao khami athishurda SoO agreement li kazang insurgent 11 bank account maleithuda direct benefit transfer, DBT system mashupaithuwa da ngahānkai. Kha aruihon bank account kasho masakmana kaji hāngda athumwui ngahānkaka chi shitsang shiya da hānga. Kuki-Zo insurgent group 25 shikha khalei chili ichicha shiwui kathāna lei, kala chiwui tunglila athum saikorali represent kasā umbrella group leilui. Kathānabing hina cadres wui tungli control khalei darkar sai, kala stipend chi cadres bingwui bank account li vāzanghaiakha kathānabingwui ot ngarut la control sākashap pangshap suikatā leihaipaishina kaji ningchukla leiya da hānga. Cadres avavawui bank account li mavāzangmada athumwui stipend chi kathānabingna kathāda mishoklākli khala matheimana da pao china hānga. Pakistan wui Prime Minister term kakhane khuida Shehbaz Sharif na otpam tuingashit mihaira. Zingkum 72 kakahai Shehbaz na Prime Minister otpamwui oath chi Presidential Palace Aiwan-i-Sadr li khuikāda horthang President Arif Alvi na administer sāmiya. Election wui thili Pakistan Muslim League Nawaz eina Pakistan People's Party na coalition sorkar semkakhuina. Ritala coalition sorkar semda Shehbaz na 2022 Khayingwui eina thuida 2023 Phei eina tangda Prime Minister sāsai. Shehbaz Sharif na PM ngapham khuiluishit kaji hi ranmaratlāk kahai election wui thili rākashokna. Pakistan na Marun tarik 8 thang vote kasāli makhamashung ara shichinhaowa kaji marlāk eina kaphen leida result la delay sāhaowa ji. Latluida ajawui khamataiya paobing. Imphal Ukhrul shongfali tampakwui CSOs bingna makhangayi kashina kabarwui vang tarik 6 wui eina bandh ngahothaira. Minister Khashim Vashum na katom khame zangda Homi eina Halangli drug abuse awareness program kala health camp rungmihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.